Simicol, pertenecemos a la regional 08, distrito 10. Nuestro centro es Dolores Graciela Cepeda de Martínez y le vamos a hablar y presentar sobre las causas y efectos de la desertificación, el cual tiene como propósito concientizar a la población de los recursos naturales. Concepto: la desertificación es la degradación de la tierra de zonas áridas, semiáridas y subhúmedas secas, resultante de diversos factores tales como las variaciones climáticas y las actividades humanas. Les voy a hablar sobre las consecuencias. Consecuencias: pérdida de especies animales y vegetales, suelos fértiles productivos y de ecosistemas, disminución de la producción agrícola e inseguridad alimentaria. Hoy les voy a hablar sobre la medida de prevención. La medida de prevención cuida el consumo del agua, no desperdiciemos ni dejemos llaves abiertas, protege toda la fuente del agua natural y artificial, utiliza sistemas de irrigación que permiten una mejor utilización, protege todas las plantas, causa clima semiárido, sequía estacionales, lluvia poco constante o con gran intensidad, tierras polares, erupción del suelo, incendio forestal, gran pérdida forestal, crecimiento urbano, crisis en el sector primario y contaminación de los acuíferos. Cuida el consumo de agua, no desperdiciemos ni dejemos llaves abiertas, protege las fuentes de aguas naturales y artificiales, utiliza sistemas de regadío para una mejor utilización del agua, evita quemar árboles y vegetación ya que dejan el terreno reseco, protege la vegetación y reforesta con plantas naturales y por último, evita cultivar en áreas que tengan pendientes muy altas. La desertificación es un proceso de degradación en el que el suelo fértil pierde parcial o totalmente el proceso de degradación. ¿Cómo sucede? Esto sucede por la destrucción de su copa vegetal, de la erosión de la tierra y la falta de agua. Este es el lado con árboles y lagos